Marede mahita huhut pavbung peleang.
Saya jauh may gabi uap na hutus dito. Paso-paso may jalanamoti. Asa hupa kasya kami pilihanon. Pati bulgon hanajong itomatongan ni Hudian dohok di Portilyon. Buhay maruhan namin maghuti-huti tertib. Asa maghuta kahami kurang di silehon-lehon pilu kami. Asa langkir-kir kami magdok maulian ke Tuhan. Maghuti-huti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sesama dosa nami, sama panesan nami di dosa di doa nama dosa Tuhan. Unak kami tukihon, utang utunan. Palua mahami siang pangaku. Di pasu-pasu jalan dilamoni Tuhan di mata-mata. Di sedang